Гәахәа дула ҳарҭаауеит аԥсуа ҭаацәарақәа, аиҳабеи аиҵбеи пату ахьеиқәырҵо, ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи ахьныҟәырго, аԥсуара аԥсы ахьҭоу. Ҳазҭоу аԥшәма, аҭаацәа ду реиҳабы Барганџьиа Иури Дмитри-иԥа диит Џьырхәа ақыҭа. Иара дызхаану, ажәытәра изыннажьыз агәалашәарақәа ртәы ҳацеиҩишоит ҳара ҳхаан аҟны, аҳҭнықалақь аҟны ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Аҭаацәараҟны ҳаҟан фҩык ахәыҷқәа, ԥшьҩык аӡӷабцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа. Саҳәшьа деиҳабуп, уи лаамышьҭахь инеиуа сара, нас сашьеиҵбы, абас, абас ала ааӡарақәа ҳауеит. Ҳахәыҷра иасгәалашәоит ус, ибзианы иаҳхаагеит ҳәа сгәы иаанагоит, ибзианы. Избан акәзар, усҟантәи аамҭа акала иҟан, иашоуп, нас, аколхоз ыҟан, егьи иҟоуҵақәашаз ирацәан аусутәқәа, аха иахьа санхәыцлак убас сгәы иаанагоит, иара убасҟантәи аамҭа еиҳа еиӷьызшәа сгәы иабоит. Избан акәзар, аҭаҭын акәын ҳара ақыҭаҟны иааҳрыхуаз. Усгьы сазхәыцхьан зны-зынла, абри аҭаҭын знык исымбакәан иҟандаз ҳәа, аха зегь акоуп, иара иҳанаҭоз маҷымызт, абасала анхара ҳаҿын. Иҳаман аҟанҷ. Уи иацырҳәаны ҳахәыҷра иҟалон амжәабӷь ашҟа ҳцаны икаҿаны ианааҳгоз, урҭгьы рныҟәгара даара имариаӡамызт, даара ицәгьан. Аха усҟантәи аамҭа азыҳәан ус иҟан, иахьатәи аамҭа даҽакала иҟалеит ҳәа абас исыԥхьаӡоит. Ааӡара ҳаб иганахьала сан убас лҳәон, абри шәаб дааир иасҳәоит лҳәон, џьара иакәымак аныҟаҳҵалакгьы. Убри ала ҳҽаанаҳкылон. Аха сара исгәалашәаӡом, ҳаб инапы шьҭыхны даҳкьысратәы, егьи даҽакала ихы мҩаԥигаратәы уи ала иҟаӡамызт. Амни лажәақәа илҳәоз рыла убри ҳабжьозшәа сгәы иабон, иара ус иагьыҟан иара. Нас ашьыжь аншалакгьы иҟан убас аҭаҭын аҿыхра, арахь ашкол, арахь аурокқәагьы ҵатәын, абарҭқәа рызегьы ҳцәеилахуан, егьиуан, аха нас ицәгьамызт, ҳахьӡақәон. Убри аҟнынтәи, ашкол аҟнынтә ҳанааилакгьы, еидаракгьы аҽагақәа аашьҭхны, аҭаҭын арашәара, аҭаҭын аҿыхра, абарҭқәа ҳарҿын. Абасала ааӡара ҳаман ҳара аколхоз аҟны, сара ақыҭа иааӡаз соуп аҟнынтәи, аколхоз аҟны абри аҩыза аԥсҭазаара ыҟан. Сан акрызлаз ԥҳәысын, акрызлаз. Аиаша азыҳәаны, нас саб ақыҭаҟны бригадирс аус даара акыр шықәса иуит. Егьи абжьара аусҳәарҭаҟны аправление аганахьала даара акыр шықәса дыҟан. Уи аҩны данаҳмықәшәоз иаҳа ирацәан данҳақәшәоз аасҭа. Избан акәзар, ауаа рҟны ус иман. Исгәалашәоит, қыҭак еиҵахеит убра ҳааигәара иҟаз, ҳқыҭа абригадак еиҵахеит. Абри иарҳәеит, абри абригада аҟны убра уцар ҳҭахуп, абри абригада ҭыгатәуп ҳәа. Убри еиԥш иҟаз аус мҩаԥигеит, исгәалашәоит. Нас исгәалашәаӡом иӷәӷәаны дҳацәҳаратәы ҽакалагьы, аха ихәаԥшылара, иҿаԥшылара ҳара убри ҳаршәуан. Ҳаршәуан, аб аб иакәын, ан ан лакәын, аха еиҳа иара иганахьала ашәара ҳаман. Нас ус ҳшааи-шааиуаз ҳаргьы ҳазҳәо ҳалагеит, аҵарақәа ҳхы рзаҳкит. Сан убас лҳәон: нан, уара агәырҵҟәыл бзиа цәгьамкәа иумоуп, избоит, џьара акы уазктәуп, агьуп лҳәон, абрахь Аҟәа схы сырхеит. Абра сахьааиз аҵара сҭалеит, нас салгеит, абри афымца лашаратәи иацырҳәаз аҵара сҭан. Убри саналга ашьҭахь, убри аганахьала аусура саламгакәаны абри атроллеибустә усбарҭа саднагылеит. Убра аус зуит аԥсҟы кны, имаҷымкәа 12 шықәса рҟынӡа. Убри аамышьҭахь сииргеит убра адепо ҳәа иҟоуп аҩныҵҟа аусура. Уаагьы акыр шықәсақәа аус зуит, нас адепо еиҳабыс сиигеит, усҟантәи аамҭа азыҳәаны еиҳабыс иҳамаз Харазиа Александр Борис-иԥа. Уа сшыҟаз, уаагьы быжьбаҟа-аабаҟа аус зуит адепо еиҳабыс, убри аамышьҭахь иара тәанчара дцеит, атәанчара данцоз, убри аиҳабыра аҭыԥ аҟны сара снаргеит. 12 шықәса инреиҳаны Аҟәатәи атроллеибус усбарҭа аҟны еиҳабыс аус зуит. Сыԥсҭазаара абжакы иара иадсыҳәалеит. Убри аҟнынтәи угәы хьымблыргьы ҟалаӡом иара, потому что, избан акәзар, уа ирацәоуп аџьабаа иҭазбаз. Иахьа нас аҷкәынцәа бзиақәа аус руеит, аус зцызуқәаз урҭ сара сықәлацәа, шьҭа уа аус зуа уаҩ дыҟам, дунеи зыԥсаххьоу рацәоуп, егьи абжьара аҿар аҵагылеит, аусура иаҿуп, ҳаԥсынра арԥшӡара иаҿуп, уажә ааигәа исаҳауеит Санкт-Петербургантәи ҳамҭа ҳасабла 10 троллеибуск Аҟәатәи атроллеибус усбарҭа иарҭеит, убарҭгьы абыржәшьҭа аныҟәара иаҿуп, избоит, иԥшӡаӡа, угәы иаахәаратәы, Аԥсынра абзиара ашҟа икылаагеит ҳҳәаратәы, абри ада хьаа ҳамамкәа абас Анцәа иҟаиҵа, Анцәа сиҳәо. Сара схаан иҟан убри еиԥш аԥсуара, аҭынха аҩны данааилагьы, саншьцәа аӡәык, ҩыџьак, хҩык аҽқәа ирықәтәаны иааиуан. Нас ҳаргьы ҳахәыҷқәан азыҳәан абарҭ аҽықәтәара бзиа иаҳбон, аӡы алшра иаҳгон, алада-ҩада акрырҿаҳҵон, ҽакуан. Ауаҩы асас ҳаҩны данааи, ҩымш, хымш аҩны даагылон. Сара избеит убас сан реимаақәа лыӡәӡәо, реиқәақәа уанҭаны икналҳауа, абри еиԥш иҟаз аамҭа сахаанын сара. Ус еиԥш иахьа изыҟами ҳәа уҳәар, уи нас иҟалашьагьы амамзар ҟалап, избан акәзар, уи еиԥш усҟантәи аҭагылазаашьа аамҭа иҟаз иахьа иҟаӡам. Уажәы абра ҽуаҩык дысзааир дабазго, иҽы бак ҿасҳәо, егьи иабаҭаскуа ҽакы, усҟантәи аамҭа ус иҟан. Ҳгәылара аҭаҳмада шәышықәса рҟынӡа дыҟан уҳәаратәы еиԥш адунеи иԥсахит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан сара исгәалашәо. Убысҟан, убыс ҳааигәылацәан дареи ҳареи. Ҽыла мацара акәын ишныҟәоз ауаа, ҽыла. Абри ҳгәара ҽыла ихҩан. Абра анеиҿарҳәеит, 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 иахьабалак абас ала. Усҟан амашьынақәа ыҟаӡамызт. Абри ала, нас, избоит усҟантәи аамҭа аиҿцаара шыҟаз иахьатәи аамҭа. Усҟантәи агәыблыра еиҳа иҟан, агәыблыра. Ауаҩы ауаҩы рыцҳаибашьуан, еиҳа пату еиқәырҵон. Иахьа уи аҩыза ахьыҟам сгәы иалоуп, аха рхынҳәышьасгьы иамои? Иамои? Уи шьоукы ирҳәоит, уи нас аҳәынҭқар ипрограмма ыҟазароуп, ҽакы ыҟазароуп, ҽакуп, ҽакуп. Сара исылшоз ала сыԥсы иахылҵыз схәыҷқәа ԥсышәала мацара ицәажәо иҟасҵеит. Иахьнеиуагьы, иахьааиуагьы, аҩноума, ҽаџьароума, иахьабалакгьы аԥсышәала ҳаицәажәон. Убри ҳара ҳбызшәоуп, ҳара ҳазлааӡаз ауп, ҳаԥхьаҟагьы ҳаиҵызхуа иароуп, абри ала абас хықәкыс иҟаҵаны абри амҩа сықәуп. Сан убас лҳәон: нан, ԥацхак ҳазгылазар бзиа избон. Аха усҟантәи аамҭа азыҳәан иҳамамызт алшара, ԥацха ҟауҵаратә еиԥш егьи. Аха абрахь Аҟәаҟа анхара санааи, убас еиԥш исыӡбеит, абри сан илҳәоз, Абри лҿаҭахьы насыгӡап ҳәа. Убри азыҳәаны абра иахьа ижәбоит, абри аҩыза аԥацха абри агәараҟны абра исыргылеит. Ари аԥсуара аҟны усҟантәи аамҭа азыҳәаны ҩныс ирыман, крыфарҭасгьы ирыман, ҽырԥхагасгьы ирыман, шьҭаларҭасгьы ирыман усҟантәи аамҭа азыҳәан. Аха нас уи аамышьҭахь, ишыжәбо еиԥш, алахтра ҽакала иҟалеит, аҩнқәа, аханқәа ҩ-хагылак ҟалеит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан ауардынқәа рыла ҳныҟәозҭгьы, иахьа машьынак, ҩ-машьынак згәара иҭагылам дыҟаӡам. Уигьы нас алахтра иатәуп, раԥхьаҟа абзиарақәа рԥеиԥшны Анцәа иҟаиҵаат. Иахьатәи схәыцраҟны, уи иҟанаҵома, сықәра ахьыҟоу аҟноума, ҽакоума, егьума, схәыцраҟны убас сгәы иаанагон. Маҷк игәыгәҭыжьны иаанҳажьит ҳҿар. Иахьатәи ҳҿар. Избан акәзар, ақыҭаҟны иахьа даарак инапы алакны, абри даҿуп, абри иоуп ҳәа сара уаҩыза избаӡом. Избан акәзар, ақалақьқәа рышҟа рхы дырхан, убра акы аахәаны џьара аҭираоуп акәымзар, ус имаҷуп даҽакала рхы кыдкыланы аусура ахьыҟақәоу. Нас, ишԥаҟаз ҳаԥсрақәа, ишԥаҟаз ҳчарақәа? Ҳара ақыҭаҟны саб убас сеиҳәон: дад, сара уажәшьҭа сықәра ахьыҟоу иубоуп, аха ҳгәыла иоуп, ацхыраара иҭахуп. Сара исылымшозар, шәара ашьыжь шаанӡа шәгыланы шәнеины, мҿык аагатәума, егьи, мцакы еиқәҵатәума, цхыраарак ҟаҵатәума, абри анапи-анапи еибаӡәӡәоит, мышкызны шәаргьы ишәыхәоит, убри ҟашәҵалароуп ҳәа, абри ала амҩа ҳақәҵаны ҳиман, ҳиааӡон. Сара иахьа иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иара иԥсы ҭам, аха избан акәзар, убри иааӡашьа ҳара иҵегь-иҵегьы ҳааӡеит ҳәа сгәы иаанагоит ибзианы. Ахәыцра ҳанаҭеит. Сара схаан агәылацәа аҩны иааиуан, еидтәылон, еицәажәон, ажәабжь рҳәон. Сара игәынкыланы исыман, абарҭ ирҳәоз ианакәызаалакгьы азыӡырҩра, азхәыцра, абри гәынкыларас исыман сара. Убри алагьы убас сгәы иаанагоит, џьара абзиарақәа исзыннажьыз ԥыҭк ыҟоуп ҳәа. Избан акәзар, нас, иахьатәи аҟны ацәгьа абзиа аҟны уаннеиуа, иуҳәо уақәшәошәа, иуҳәо уақәымшәошәа, убри амдырроуп иҟазҵо. Убысҟантәи аамҭа азыҳәан ишьҭысхыз сара иахьа ибзианы исыхәеит ҳәа абас исыԥхьаӡоит, исыхәеит. Ари агәылара ианааилакгьы, сан абысҭа рзылуан, кәтык анылшьуаз ыҟан, илеидтәылон, ҳара ҳхәыҷқәан, рааигәара атәара азин ҳамаӡамызт. Аӡӷабцәа уажәшьҭа хәыҷык ижыцәны иҟан, урҭ бысҭак нырҵома, инаргома, иқәдыргылома, рхәы ҟаҵара акәын. Убарҭ ахьынӡатәаз, дара ахьтәаз ааигәара атәара азин ҳарҭаӡомызт. Уигьы даара иааӡара бзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Избан акәзар, убысҟантәи аамҭа иааӡаз убри алоуп ҳара иахьа аԥсуара ҳаманы ҳзлааиуа. Убас избоит. Ҳгәылацәа роума, асасцәа роума, абарҭ иныҟәганы, ҳара ҳаурокқәа ҳарҟаҵаны, акраҳҿаҵаны, нас ҳашьҭаҵаны, шьыбжьон шаанӡа ҳан дгыланы, идарагь ашкол ахь ҳлышьҭыр акәын. Ашкол аамышьҭахь арахь аколхоз ус, уи уа уаҿагыламзар ауӡомызт, уахь рҿынархон. Сара исгәалашәон, ахәыҷы агара рыманы, аҭаҭын ахҿырхоз ма иахыдрашәоз убра иргыланы, ахәыҷы дымҵәыуап ҳәа наҟ-ааҟ иандырҵысуаз. Усҟантәи аамҭа азыҳәаны аҭаҭыни рыбжьара уигьы руӡомызт аколхоз аҟны абригадирцәа. Апомидор ажәлеи анаша ажәлеи бжьарԥсуан. Усҟантәи аамҭаан убри иаҳфоз ипомидорума, инашоума, агьама иахьа даҽаџьара избаӡом сара. Убас еиԥш ихааӡа иҟан. Нас аҭаҭын анҿырхлакгьы, уигьы аҭыԥ аҟны инагатәын, аказармақәа ҳазгылан. Аказармагьы уигьы иацқәаз рацәан. Амашьына абас ицәаҳҵон, иҩҩарц азыҳәан амра аныԥхо. Иҟан уи еиԥш аамҭа, ҳани ҳаби џьара ианыҟоу, абарҭ амашьынақәа қәак алагар, ицәыхны аҭыԥ ашҟа инаҳамгар ҟалаӡомызт, уи акы акәмызт, ҩба ракәмызт, уа 10, 15 машьына абас инаскьаганы урҭ ахәыҷқәа рхаан, ҳара ҳхаан ус имариаӡамызт анагара-аагара. Ианҳацәкаҳауазгьы ыҟан, егьи ианышьҭаҳхуаз ыҟан, абас ала. Аҭаҭын ус ала ирыҩны ианыҟауҵалакгьы, иуденгьы ракәын, ус ишақәнагаз еиԥш, уи ус улеир илоугаргьы ирыдыркылаӡомызт, уаагьы ихрыдыркылозгьы ус имариамызт, уа сорт-сортла исгәалашәоит иахьа, ари актәи, ари аҩбатәи, ари иҽеим асорт, егьи абас иԥхьаӡаны ала ианрыдыркылоз аҟан. Аизара ыҟан. Аизара аҟнынтәи саб данааилакгьы ҳаизԥшны ҳтәан, иҳаиҳәар иаҳа. Раԥхьа иргыланы иҳаиҳәоз убри акәын. Ҳазшаз иҭабуп ҳәа иасҳәоит, ауал ҳақәымшәеит. Усҟантәи аамҭа убас иҟан, ауал ҳақәымшәеит. Аҭаҭын анааҳархуаз, аԥара зауаз дмаҷын. Ари ачаи знапы алакыз уи атәы хазын, уи мызкала знык ианрауаз ыҟан аулафахәы. Аха аҭаҭын ус иҟаӡамызт. Ҳахәыҷқәа ашкол ианҭаз, аизара ыҟоуп, аҭаацәа, шәааи ҳәа адырра ҳарҭон. Саргьы снеиуан, сыԥшәмагьы усура аҟынтә лҽамхны днеиуан. Убас еиԥш ҳарҳәон арҵаҩцәа. Абра ахәыҷқәа рганахьала ани аби иаҳамбац даара ирацәоуп. Шәара ҩыџьа-ҩыџьала шәааиуазар, шәхәыҷқәа рзыҳәаны даара ибзиоуп, ҳара ҳзыҳәангьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳәа абас ҳарҳәон. Сара убас еилыскаауан, абыржәы исышәҭаз азҵаара аҟнытәи. Аҭаацәара аҟны излауала, ԥсуаҵасла ухы мҩаԥугаратә еиԥш, утәашьа, угылашьа, укрыфашьа, ухәыҷы иацәажәашьа, уҭаца лҟны ахныҟәгашьа, абарҭқәа рызегьы аԥсуара аҟны иааурԥшыроуп. Уи анымааԥшы, нас уаҵәы-уаҵәашьҭахь уажәшьҭа иузырҿыцӡом уи уажәшьҭа. Уи иуцәцаз усуп. Убри иоуп иахьа иҳахьынгьы иҟоу, сара сахьахәаԥшуа, иҳахьын иҟоу. Убри хәыҷык иҳацәцеит ианаамҭамыз. Уажәшьҭа агьежьра даара иаҳцәыуадаҩхеит. Хьаас иҳамоуп ҳаԥсуара. Бзиа иаҳбо ҳалагеит абри атәым иҟарҵо убри еиҳа адкылара. Уи ҳаԥсуара зырԥшӡо усӡам иара. Сара ус сҳәоит ахәыҷқәа рҟны, иҟоу жәдыруама? Абри ҳаԥсуара ныҟәҳамгар, уара уажәшьҭан уаҵәы-уаҵәашьҭахь уара уԥсуоуп ҳәа аӡәгьы иуҳәаӡом, иуҳәаратәгьы иауӡом, избан акәзар, уԥсуара уара узцәырымга, ицәырзго дызусҭада? Ууаҩрагьы, уԥсуа бызшәагьы, уламысгьы, упатуқәҵарагьы, абарҭ зегьы аԥхьа игыламкәаны аԥсуара еиқәырхашьа амаӡам, сара стәала абас избоит. Сара ҩыџьа аԥсы иахылҵит сыԥшәмеи сареи. Иҷкәынцәоуп. Сыԥшәма Даргәынԥҳауп. Тҟәарчал ақалақь иалиааз лоуп. Абра аҵара еицаҳҵон, убра ҳаибабан, ҳаибадырын, егьин убас ала ҳаиднагылеит. Шаишаиуаз, убас еиԥш аамҭа ааины иҳамбаӡакәа иааҳадгылеит, дара аԥсҭазаара иаламгылар ҟамло ашҟа рхы дырхеит. Аҷкәын аиҳабы аамҭала зны аҳәынҭқарраҟны адепутатра ныҟәигеит. Убри иԥшәма Агырԥҳауп, Кәтолтәиуп. Абра дсыман даара акыр шықәса, абри аҩнаҭа. Аҩбатәи аҭаца аҷкәын ԥҳәыс данааига, хазы абра сааигәара аҩны рымоуп, ара нхарагьы рымоуп, хатә ҩны, егьыс ауаҭахгьы рымоуп. Урҭ хҩык ахәыҷқәа рымоуп. Ҩыџьа аҷкәынцәеи рыӡӷаби. Уажәы аҷкәын аҵара далган, Аладатәи Новгород аҟны аҵара иҵоит, сынтәа далгоит. Аҩбатәи аӡӷаб амедицинатә институт ашҟа лхы рханы дыҟоуп, Москва убас лгәы иҭоуп. Егьырҭ ихәыҷқәоуп макьана ара аҩны исымоу рҟнытәи, абас ала. Сара убас избеит саб игәараҭа. Аҭацеи абахәи меицәажәо. Сара иԥсуароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Даара ирҵауланы иԥсуароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сара сзыҳәаны аҭаца дҭацоуп. Акы. Иҩбахаз. Убри исалҳәараны иҟоу лыхәыҷқәа ыҟоуп, срыкәыхшоуп. Лыԥшәма дыҟоуп. Убри сара сҟынынӡа иаалгар, еиҳа пату ақәсҵоит, иҭабуп ҳәа расҳәом. Ара Аџьапуаԥҳа бзиа еибабан, абри аҩнаҭа дааигеит. Рудик Џьапуа ҳәа дыҟан, адунеи иԥсаххьеит, рыцҳа, дыҟаӡам, уахь иҟоу далхымзаат, абри иӡӷаб. Абарҭ рҩыџьагьы аиҳабы даныҟазгьы, Агырԥҳагьы дысмырцәажәеит, ари аиҵбы данааигьы, ари уажәы аиҳабы дмырцәажәаӡакәаны ана днаганы хазы дыртәаны, ари бара бцәажәа, ари лара дысмырцәажәеит ҳәа ус ҟасҵаргьы уи иара иатәым, аԥсуара иатәым азыҳәаны ишақәнаго. Нас убри еиԥш иҟоугьы аҵас ыҟоуп. Сара сиашьараҟны исеиҵбу аҷкәынцәа рыҳәсацәа сара сҟны ицәажәаӡом. Убас еиԥш иҟоу аҵас ныҟәаагоит нас иахьатәи аҟны. Ари аҵас сара ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ибзиоуп ҳәа. Пату ақәзымҵо аӡәыр дыҟазар, суқәыхшоуп, сбықәыхшоуп, барбанзаалакгьы, уарбанзаалакгьы, уи аԥсуара ныҟәугеит ҳәа исыԥхьаӡом сара, уи аганахьала. Уаԥсыуазар, иаҵыхәтәанынӡа ишақәнаго иныҟәга. Абасала схы мҩаԥызгоит, амҩа сықәуп, макьана икамыжьӡакәаны, ҳазшаз иахынӡасиҭаз, убас инасыгӡап ҳәа сгәы иҭоуп. Аԥсуара пату змоу усуп. Иныҟәгатәуп иара. Ианныҟәумга, уи уара уныҟәнагаӡом, иара уара иныҟәугароуп. Уара иныҟәугароуп. Акәымзар, аҭаца лымцәажәара, аҭаца лымцәажәара, саб иҟынтә избаз ауп, саб иашьа иҟынтә избаз ауп. Аҭацацәа цәажәаӡомызт. Иддырбаз убри ауп. Саб иҟны, саб иашьа иԥҳәыс дцәажәаӡомызт. Абас еиԥш избаз ауп иахьа абра иныҟәызго сызҿу. Сызлиааз, убри, уажәшьҭа аргьежьшьа амам акәымзар, убри игәхьаазгоит. Ҳаԥсуара ҳмырӡроуп, ҳаԥсуара ныҟәаагароуп. Уқәгыланы, убжьы рдуны, уцәажәаны, сара саԥсыуоуп мацара иазхаӡом ари, уԥсуара ныҟәугароуп. Ианныҟәугалак ауп, убасҟаноуп, уаԥсыуоуп ҳәа уганаҟан игылоу ианиҳәогьы, сара исгәалашәоит ажәытә ажәақәа. Ҩыџьа ргәы неибырхар, ҩыџьа ргәы неибырхар, аӷьеҩҳәа ибжьы ҩҭырҟьаны, шәаԥсыуаами уара, шәаангыл, абри иааннакылон, абри ажәа иааннакылон, шәаԥсыуаами уара, шәаангыл. Уи иахьа иаҳхашҭызшәа ҳҽыҟаҳҵеит, аха уи ҳхамышҭроуп. Ҳшаԥсыуоу ҳхамышҭроуп. Ауаҩы угәашә аартны уашҭа данааҭала нахыс, уанхашьагьы, уанҵышьагьы, ухныҟәгашьагьы рызегьы абри угәарала игәеиҭароуп, ибароуп. Уи иаҵанакӡом уҩнаргылашьа, уԥацха мацарала акәӡам. Аԥацха иахьа атәым милаҭ ихыдыргылазгьы ыҟоуп. Аха аԥацха уаныҩнашылалакгьы, убра аԥсуара ыҟоу иҟаму убри гәаҭатәуп, убри. Убри гәаҭатәуп, убри ныҟәгатәуп. Абри азыҳәан аҳәара шәысҭоит иахьа исзыӡырҩуа, иҟалозар, ҳаԥсуара хәҷык, хәҷык, хәҷык иахынӡа ус сақәгәыӷуан исҳәаргьы сҭахым, аха хәҷык иаанҳажьызшәа сгәы иабоит, иаанҳажьызшәа, ус ҟаҳҵар ииашаӡам, ииашаӡам. Ҳара ианкаҳажь ишьҭызхуа уаҩ дыҟаӡам. Ишьҭыхра акәым, иаӷрагыланы ицоит акәымзар аӡәгьы иҭахӡам. Убри ҳмыхьааит, сшәыҳәоит, иҟалозар. Ҳаиҵбырагьы ҳаиҳабырагьы ҳаԥсуара ауп ҳара ҳаиқәырханы ҳазмоу, ҳаԥсуароуп иахьа ҳзырцәажәо, ҳаԥсуароуп иахьа аҭацагьы дзааӡо, ахәыҷгьы дзааӡо, хәыҷык илымҳа аанкыланы ишакәым санигәҭасны абри аҩныҵҟа абас схы ныҟәысымгеит сара. Схы ныҟәсымгеит, избан акәзар, иҵагыланы иҩеиуа абри рбан мышкызны, ҳабгьы абри ҟаиҵон, абри ҟарымҵарц азыҳәаны, убыс ала илартәаны срацәажәоит. Абас иҟоуҵо иашаӡам, абри иҟоуҵо иашаӡам, абри абас акәӡам, уҩыза ушизныҟәаша, абра агәашә аҟны данааи, ауаҩыза аԥсуа ҵасла аҩныҟа уааи ҳәа иаҳәатәуп. Саб рыцҳа убас иҳәон. Аҩныҟа уааи ҳәа сазҳәаз ауаҩы иҳәашьала еилыскаауеит снеир иҭаху-иҭахыму. Абри ала еилыскаауеит иҳәон. Аҩныҟа уааи ҳәа инықәҳәаны ибаны иахьа усала каҳуак аажәып ҳәа. Уи нас ииашоуп, аамҭа ус иҟалеит егьит, аха. Уааи, аҵәыцак, аҵәыцак еицаҳжәып, пату еиқәаҳҵап, сыҩны уааи. Абра сасцәақәак сзааит Ростовынтәи. Абра ҳтәан. Абри сҭацацәеи сареи ҳамеицәажәара гәеиҭеит. Иури Дмитриевич, иҳәан, асҳәеит, абри закәи иаҵанакуеи, иҳәан. Ари иаҵанакуа уасҳәар, уара уааӡазароуп аԥсуа ҵасла акәымзар, ус баша иузудкылом, сҳәеит. Абри закәу, абри ауп ҳәа аҭоурых изеиҭасҳәеит. Хәыҷлагьы дулагьы ари ахәыҷы дааӡазароуп, данааилакгьы абхәа иҟны ацәажәара аҭахым ҳәа, абри лыҩнаҭа илбит акәымзар, ара дааины мацара ас илымбаӡеит, абас аԥсуа ҵасла иҳаманы ҳааиуеит, сҳәеит. Сара снеир, иҳәеит, Ростов, иҳәеит, сҭаца бымцәажәан ҳәа ласҳәароуп, иҳәан. Иҟоу удыруа, сҳәан, уԥсы ахьынӡаҭоу ашә удәылганы аҩныҟа унеир рымуа иҟоумҵан, сҳәеит, уи уара иузныҟәгаӡом, уи аԥсуа ҵасла уааӡаӡом, убри аҟнытә ари аԥсуара аҟноуп иахьыҟоу, аԥсуароуп иныҟәызго, абри ауп иуасҳәо, сҳәан, абри иаҳәаны дсышьҭит. Ус имариаӡам. Сара даара иҭабуп ҳәа иасҳәоит иахьатәи ҳпрезидент. Ԥсуа ҵасла дааӡоуп. Ԥсуа ҵасла. Хҳәык ирықәтәан ҳәа абри ҳәа илҳәан, даҿамхаӡакәаны абри иааиҭеиҳәеит. Сгәы иаахәеит. Иаб убас сиазҵааит, Зураб, сҳәаны, уара, нас издыруан, сара ҳаибадыруеит иареи сареи. Уара Саратов уҟан, аус ууан, ухәыҷы убра дуааӡеит. Абри еиԥш иҟоу аԥсуара илаҵаны ааӡашьас иҟоуҵеи, сҳәан. Сыԥшәмагьы саргьы иҳалшоз ала абри аԥсуара, аԥсуара, аԥсуара абри ҳаҿын, абри иалҵыз убоит, иҳәеит. Убри аҟнытә иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иԥсуара иаԥхьа иргыланы иахьа аԥсуа ақыҭа иашықәсызаат иҳәан иахьа амҩа иқәлоуп. 80 шықәса зхыҵуаз Сергеи Платон-иԥа Дбар иԥсы сакәыхшоуп, убри ишықәсызаат иҳәеит. Владислав Григори-иԥа Арӡынба абри ишықәсызаат ҳәа, абри арҵагоуп, абри ааӡагоуп, абри ала ауаҩы думааӡар, даҽакала дузааӡаӡом, даҽакала. Арӡынба иажәақәа уажәшьҭа иара иԥсы ҭынчхаа дыҟаӡам рыцҳа, еиҭазҳәода? Сара исымҳәар, уара иумҳәар, ашәҟәы иамҳәар, ҽакы иамҳәар, еиҭазҳәода? Ирымадалатәуп. Сара абас саҿуп, сыхәыҷқәа, смоҭацәа сырҿуп. Абри шәҵа, абри дызусҭоу абри ауп, абри шәаԥхьаҟа шәхы иашәырхәа. Абри ушьҭан аӡәы ишьҭыхны иааганы иуеиҳәаӡом, абри ухамышҭроуп акәымзар ҳәа, абри аҳәара саҿуп, иахьынӡасылшо. Ԥсуа ҵасла зхы ныҟәызго, зыхшареи змаҭацәеи уи рылазааӡо, аҳәатәи аҳәашьеи иақәшәо, ҳаҭыр пату зқәу ҳара ҳхаан асас Барганџьиа Иури Дмитри-иԥа, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.